Pernahkah Anda marah tanpa bersebab? Tiba-tiba marah. Mesti ada sebabnya. Sama dengan peristiwa seorang warga Malaysia datang ke Indonesia, lepas tu tiba-tiba berkata yang macam-macam guys, yang menjadikan seluruh Indonesia menjadi penasaran dan tidak puas hati dengan tragedi ini guys. Saya pun terkesan dengan masalah ini guys. Ini tidak boleh jadi guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Radli Studio. Bagi anda yang baru hadir, ucapkan terima kasih. Salam persahabatan, salam perdamaian, salam sejahtera kepada anda yang hadir di channel ini. Pada hari ini saya ingin membahas satu video cuplikan daripada TikTok seorang warga Malaysia. Baru-baru ini seorang warga Malaysia yang bernama Intan datang ke Indonesia untuk berwisata. Pada kebiasaannya orang ke sana berwisata, hasilnya gembira, hasilnya terhibur, hasilnya dapat belajar daripada negara yang dia kunjungi. Tapi satu perkara yang pada saya kurang menarik, bukan hanya saya, malahan ramai YouTuber Malaysia yang terkait, influencer Malaysia yang terkait, sama ada TikTok ke YouTuber, semua terkait dengan masalahnya guys. Kenapa dia harus berkata demikian? Sedangkan ramai lagi warga Malaysia yang datang ke Indonesia tetapi tidak berkata seperti begitu. Saya telah pun berkunjung ke Indonesia. Saya berada di sana lebih kurang 1 minggu guys. Berada di Jakarta. Saya tidak pernah berkata sedemikian. Malahan saya sangat suka memuji karena saya melihat sesuatu yang betul-betul tidak ada di Malaysia. Tapi ini seorang berkata yang di luar. Selamat cakap guys. Berkata kalau kita lihat video ini, bagaimana orang Malaysia tidak puas hati dengan kenyataan daripada warga Malaysia yang berkunjung ke Indonesia guys. Ayo saksikan video ini. Saudara, sekarang ni saya jadi malu tau nak keluar bilik jalan-jalan di Bandung ni. Dia punya tahap malu tu sampai kening saya ni barat tokak melekat dengan kuat. Korang ada seorang orang kita ni, dia datang Indonesia, dia tak ikut resmi hakikat. Kalau datang rumah orang, butakan mata. Kalau keluar rumah orang, bisukan mulut. Sebentar guys, ini orang Malaysia yang berada di Bandung pada ketika peristiwa itu berlaku guys. Dia merasa malu kerana sikap orang Malaysia yang sedemikian rupa guys. Saya pun kalau kebetulan saya di sini, saya pun seperti begini guys. Ayo sambung lagi guys. Nyamboi dia. Dia cakap Jakarta ni kotor lah, tak cantik lah. Itu imajinasi dia saja. Bilik saya bersih cantik je. Tapi dia cakap luar hotel. Jom kita tengok luar hotel. Ni bilik saya seorang diri. Ni ruang tamu yang ada. Kita nak tengok luar hotel. Luar hotel cantik bersih je. Saya ni berani angkat 4 jari lah menyatakan, dah lebih sepekan saya di Indonesia ni, susah nak jumpa tempat yang ternoda dengan sampah sarap yang tak bersusila. Rakyat mereka ni tinggi tata krama, tempat wisata debuan syurga. Anda kata saya ni berdusta? Lalu kenapa saya habiskan wang ringgit bercuti di Indonesia hingga Ramadan sempurnama lamanya? Kenapa? Ramadan sempurnama. Tiba video aku pergi Jakarta naik balik FYP. Kasih faham abang dekat kakak Intan Noliana, jangan menghina negara orang lain. Ramai pula orang tag aku dekat dalam video ni. First impression kita orang kotor. Yang pertamanya, negara kita ni bersih sangat ke dek? Bersih sangat ke dek negara kita ni? Tak ada sampah. Ya, ini negara kita pun guys. banyak sampah. Lepas tu ramai pula orang yang buang sampah merata-rata kan? Ada tong sampah pun buang sampah merata-rata. Serabut. Dekat negara kita ni tak serabut ke dek? Kalau kau pergi KL Sogo dekat KL tu pun serabut juga kan? Macam mana diorang boleh makan tepi jalan macam ni? Kau tak pernah nampak orang makan tepi jalan? Dekat negara kita ni memang tak ada orang makan kat tepi jalan Kita orang makan dekat restoran je, tapi still kotor, cawan berkulat, nasi ada macam ulat tu. Padahal nampak elok je kan dalam gambar ni. Tapi kau makan kan? Nampak kalau kau dah tahu ada ulat, kau pergilah dekat peniaga tu, kau komplain dalam nasi ni ada ulat. Kau ingat orang Indonesia ni kotor sangat ke? Orang Indonesia ni pembersih. Aku pergi Jakarta, aku pergi Bandung, orang sana bersih-bersih. Tak ada maknanya diorang nak makan makanan yang ada ulat. Ataupun minum dekat cawan yang ada kulat. Kalau nak buat cerita pun agak-agak lah dek. Ada restoran yang kotor, semua restoran kita orang pergi kotor agak-agak lah dek. Aku tengok macam elok je. Kau pergi mana ni dek? Semua tempat kau pergi kotor. Jalan jam teruk dari KL. Hari kedua kita orang rasa nak balik juga. Dekat KL tak jam.
Dekat KL pun jam juga, dek. Sama aja guys. Kalau kau pergi time orang nak pergi kerja ataupun orang nak balik kerja, memanglah jam, dek. Dekat mana-mana pun jam. Dah nama je Jakarta. Aduh. Overrated bagi aku, tak kena test kita orang langsung. Dah memang baju-baju orang Indonesia suka. Kita pun ada juga baju-baju orang Malaysia suka, tapi orang Indonesia tak suka. Ini dah memang taste orang Indonesia punya. Janganlah kita hina taste dorang. Kalau ada nak tahu, setiap negara masing-masing ada cara pakai dia. Orang Malaysia pakai macam ni, orang Singapura pakai macam ni, orang betul, Brunei pakai macam ni, orang Indonesia pakai macam ni, orang Thailand pakai macam ni. Setiap negara ada style dia, dik. Jadi kita kena hormati style negara masing-masing. So kalau tak kena dengan taste kau, dik, kau diam-diam sudah. Tak payah nak tulis macam ni. Kau dah menghina tu. Kau menghina taste negara orang tu. So aku just nak cakap, sebaiknya bila kita pergi negara orang tu, kita hormati negara tu. Setiap negara ada kekurangan. Negara kita pun ada kekurangan. Banyak kekurangan kat negara kita. So bila kita pergi ke negara orang, kita belajar dia punya culture. Kita buka minda kita. Tengok benda yang baik. Benda yang baik kita bawa masuk ke dalam negara kita. Benda yang kurang kita jadikan pengajaran. Kita jadikan benda yang tak baik tu sebagai pengajaran supaya kita lebih bersyukur menjadi rakyat negara kita. Macam tu lah, barulah kepala otak kita ni berkembang. Ya guys, betul. Dan untuk pengetahuan korang, negara Indonesia ni antara negara yang berkembang maju. Ekonomi Indonesia memang betul-betul berkembang. Sebab tu kalau korang perasan, banyak produk-produk keluaran Indonesia dah pergi ke serata dunia. Demikianlah video kompilasi daripada warga Malaysia yang merasa tidak enak, merasa tidak nyaman dengan kenyataan yang dibuat oleh Intan di dalam medsosnya guys. Bukan hanya mereka berdua, malahan ramai lagi YouTuber Malaysia, TikToker Malaysia yang tidak berpuas hati dengan kenyataan yang dibuat oleh Intan. Saya sendiri pernah ke Jakarta melihat bagaimana situasi Jakarta, bagaimana makanan ataupun kuliner di Jakarta, bagaimana restoran di Jakarta. Saya pernah ke Tamrin yang dikatakan itu. Tamrin tempat yang sangat maju guys, cantik tempatnya. Saya pernah berjalan di waktu malam di kota Jakarta. Saya pernah naik bajai di Jakarta. Semua saya telah pun mengalaminya, saya telah pun mencobanya. Makan di restoran mewah pun saya telah merasai di Jakarta. Makan di alun-alun pun saya telah merasai di Jakarta. Semuanya saya telah merasainya guys. Dan percaya orang yang tidak menghayati sesuatu perkara depan matanya itu adalah orang yang buta, tidak memahami konsep, tidak tahu apakah ini sesuatu yang menarik ataupun sebaliknya. Mungkin Intan tinggal di rumah mewah, ataupun mungkin tinggal di dalam apartemennya yang mewah, ataupun tidak pernah bersiar-siar, berlibur di luar hanya dengan kehidupannya sendiri. Kalau kita melihat di Malaysia, apa yang dia katakan di Malaysia juga ada. Di Indonesia ada sampah, di Malaysia ada sampah. Di Indonesia ada orang makan tepi jalan, di Malaysia pun sama. Saya pun seringkali makan di tepi jalan. Warung-warung kopi tepi jalan. Apa bedanya warung yang ada di Indonesia dan juga di Malaysia? Negara berbeda, tetapi situasinya ataupun dari segi suasana lebih kurang sama. Pada saya, satu perkara yang tidak memberi kenyamanan kepada saya dan juga teman-teman saya yang lain yang pernah berkunjung ke Jakarta, karena kami juga diserang, dihujat oleh netizen Indonesia. Kami pernah datang ke Indonesia dengan satu tim YouTuber Malaysia. Kami pernah membawa banner datang ke Indonesia sewaktu HUT-RI Indonesia yang ke-77. Namun sewaktu kami di sana, kami dilayani dengan bagus, kami dilayani dengan baik, kami diberi sajian makanan yang bagus, sangat enak sekali. Tapi kenapa seorang warga Malaysia berkata demikian? Apa yang berlaku dalam hal ini, dia berkait dengan sikap guys. Bagaimana menghormati orang lain, bagaimana menghormati negara orang lain, bagaimana kita hidup di negara orang. Supaya kita dihormati, maka kita perlu menghormati. Itu konsep yang perlu berlaku, bukan dengan membangga diri, bukan dengan meninggi diri, bukan dengan menyombong diri. Itu bukan satu konsep dan itu bukan yang terkandung dalam ajaran semua agama. Semua agama memberi kita satu garis panduan bahwa menghormati orang itu adalah keutamaan. Jangan terlalu ego. Jangan terlalu memandang enteng kepada orang lain. Jangan memandang hina orang lain. Itu satu perkara yang perlu dihindari. Pada saya, perkara ini sepatutnya tidak berlaku. Walaupun Intan telah pun memohon maaf. Di dalam medsosnya, dia membuat satu siaran video, dia menangis-nangis meminta maaf kepada netizen Indonesia. Apa boleh buat? Nasi telah menjadi bubur. Nyataan itu telah mengguris perasaan. Mohon maaf itu tidak cukup, karena Anda tidak berpikir sebelum
melakukannya. Itu sedikit sebanyak pandangan daripada Haji Studio. Sekiranya Anda mempunyai pandangan tentang video ini, Anda boleh komen di bawah. Sekian, jumpa di next video. Assalamualaikum. Bye-bye.